12 Manipur Assembly laga fifth session second din February 29 te sob Kuki-Zo militants group logote Suspension of Operations laga abrogation upor central sorkar ke mang kuribole unanimously resolve kurishe. Assembly te Kuki UG groups aro insurgents khan para SoO agreement bitor te atrocities commit kura upor aro jai thaka law and order halat upor charcha kuri kena abrogate kuribole laga faisla tu loishe. SoO agreement nimite extension laga deadline tu February 29 din khutum hoishe. Kute Chief Minister N Biren Singh para koishe ki jaga te peace aro security ensure kuribole laga interest te faisla tu loise. House te mamla upor charcha kura samay MLA Ranjit para highlight kurishe ki Manipur laga jamala tu Kuki militants logote SoO agreements thaka karne bi ase aro rules hisab SoO nahoile bi peace agreement te group para ground rules violate kurile tu agreement tu abrogate kuribole lage koi kena janaishe. Etu ekla nohoi kena Kuki militants khan para civilians khan ke sophisticated weapons khan istemal kuri kena hamla kura, extortions, poppy plantations aro alag illegal activities khan kuri kena bishi bhag ground rules violate kura upor arop lagaishe. NPP MLA para bi koishe ki sorkar para SoO bitor te itia tak te Kuki militants te rupees 150 crore remuneration di kena ase. Kuki militants khan para innocent civilians khan ke hamla kuri kena morai di kena ahi ase aro etu karan SoO agreement tu sustain kuribole eku point nai koi kena janai dishe. Suspension of Operation Agreement tu 2005 sal te Kuki militant groups aro Indian Army majo te pehla sign kurishe aro etu piche te 2008 sal state government bi involve kuri kena SoO tu ekta tripartite agreement nishina hoishe. SoO agreement tu Government of India, Government of Manipur aro duita umbrella bodies Kuki National Organization aro United People's Front bitor te 25 Kuki militant groups majo te sign kurishe. Manipur Legislative Assembly para SoO abrogation nimite resolution pass kura upor Kuki Zomi Hmar community para represent kuri kena 10ta Kuki MLAs para faisla tu condemn kurishe. 10ta Kuki MLAs para joint statement di kena janaishe ki resolution tu one sided ase aro etu Kuki jati khilaf bias kuri ase. MLAs khan para August 22, 2008 sal sign kura tripartite agreement para state te jamala komti kuri dia upor highlight kurishe aro agreement laga ground rules monitor kuri thaka Joint Monitoring Group laga existence upor te bi janai dishe. MLAs khan para August House laga resolution te JMG laga report nahoile bi observations khan shamil thaka upor sawal kurishe. MLAs para Home Ministry ke halat upor fair evaluation lobole appeal kurishe.